Oi, dah, lau dah! Garang urang main ko udah. Headset bapakai jo. Iyo, di lauk ni. Indak, den ko bali semen. Iyo bali lauknyo. Ah, udah ko. Ah, lauk udah ko. Uni ko lai rancak, tapi muncuang bacirik. Lai nak tanggal merah lo kini ko. Apo nan udah cacalian? Lai baru lo udah ko. Kalau baru batangkok salah mani, sontak lai ati Uni awak tangkok. I believe I can fly. Dak lawak doh. Ko bara lah udah ko lah bonggok-onggok mah. Kau tu Uni nan rancak ko, ambiak se lah 50 ribu. Aku awak tambah saketek lai lah. Bara? 50 ribu se, kau tambah saketek lai lah. Kau udah badanyo 50 ribu lo. Jolong bismillah. Pai se lah. Ko rumah, urang rumah, apo lah, nelpon lah. Bos, nak lapa parik, Bos. Ang lapa ka lapa yo lai. Dia nyalai nak bawa pitih tu. Patang surang mangompas anak urang, amak ang surang kompas. Nak gilo namo ang tu. Gilo apo, Bos? Gilo. Oh. Ni nak barin, Bos. Ni nak barin. Sajan itu den nan kani antak uang lu indak baa, ruak-ruak. Awas paja ni. Sosobok cali lah, pacah gigi. Wah, bacari ya? Mantap, mantap, mantap. Lapui. Bisa mantap ada tadi. Ah, anjing. Lah ado lauk dah. Oh, banyak eh. Alah, udah ko. Macam lauk dah, ado apo, taneman, ngobolo, badak, bodrek, lumbo-lumbo, apo, iyo, banyak. Lumbo-lumbo lo kecek udah. Ah, kandak lah ko 10 ikua lah. 10 ikua. 10 ikua lah. Ko urang ko apo lo tadi ya, masana GoFood kecek mah, GoFood ado lo ikua kai. Macu lauk e kai deh, jan sakik tak nak ikua ko. Ah, ko tambah cek dah. Duo lah tambahan, duo. Ciek je dah. Bayia lai bisa pakai GoPay ko. GoPay ko apo? GoPay. GoPay tukang tagak lauk. Alah, mangalo GoPay, GoPay. GoPay nan ado eh, dah. Tukang tagak lauk ko, di lauik. Wah, soi di ma lah. Wih, Bos, Bos, itu nak paja yang mantak tadi tu, Bos. Oi, mungko ah, mungko. Oh, iyo tu. Sia tu? Oh, ni nan kamek tu. Indak, yang driver Gojek mantak, Bos, tadi tu ah. Oh, paja tu lah. Oh, tambah lah dah. Usah ketek bana. Tambah lah. Mati dia paja ko mah. Eh, mamah. Ui. Dah nampiang mantak den tadi lai. Alah tantak, Bos, alah tantak. Udah dah. Minta maaf, Bang, nak. Pacah pulo jauah. Kecek awak apo tadi tu dah? Tak sorry awak lah. Ah, iyolah. Payah di sekolah lai. Kali lai yang macam-macam bayang ni. Eh, bayang, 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 bayang. Dah, nak adi tu dah. Udah nak ngarati GoPay tu. Ado pai tu ah. Adi dah. Nak adi tu. Lah udah busuk lo. Ui, sia nyuruah ngalih ubek siko? Lauk, Bos, lauk. Udah mangako. Urang lah urang ka bagaretak mah. Uni mah. Dah. Dia nak cari dia dah. Ada kau godok-godok kau dah. Dia cari dia. Ada cari dia dah. Lumbo-lumbo, gambolo, ado iyo kan, iyo kan. Iyo ko. Anak iyo ko. Ku bada, bada. Ah, iyo, iyo, iyo. Biaso amak tu ambek godok-godok ke bada, cuma bini dia minta ke cari dia ini. Ah, baritu lah bini dia kini dah. Kulu. Iko dah baru lah udah, godok-godok kicuk tu lah. Ha, asin rasonyo. Ah, tu. Baliak lah, dia baliak tu. Iyo, bada. Dah, dah baru tu. Busuk lah udah mah. Baru. Nak jadi dah. Baru, baru, nak jadi baru. Baliak dah. Tuan paja tu saya suruh baduo makan lah. Baru, baru, baru dah. Baru dah. Kini yang kaluar jatah preman. Apo lah jatah preman ko dah? Den ndak mau tahu doh. Lapa ko tah? Lapa. Tapi lah, saya. Ndak, pokok e. Nah, dur dah. Lun ndak bar, Bos. Lauk se, Poi. Ah, dah lah. Oke lah, oke lah. Baru, baru, baru dapek datang. Capek lah saketek. Apa iya? Sadolah eh. Sadolah. Aku ge aden kena apik gua. Eh, maaf, maaf. Ha, dah. Ah, dah. Ko iyo lah, untuak ang bawa pulang tanyo bini ang yo. Ha. Iyo lah. Siap. Lantak lah lauk busuak dan lah 2 bulan dalam piber mah. Bos, bos. Lah siap, bos, mantap. Wah. Kan kita lagi? Makan. Pasti kah? Pasti. Oh. Ah, ya, lai. Apa? Hah? Hah? Mantap, mantap. Tak kanyang, Bos. Bang kurus ko. Hah? Bang kurus ko. Bang kurus. Merah-merah bang ko. Wih, yo, Puik. Tapi ang iyo lah, Puik. Iyo, mah. Huh. Kata-kata tadi ya. Den ndak de ko. De lauk. Coba tadi siang. Hah? Iyo mungkin, mah. Eh, mak, yang sumarang saingan. Masalah tu, ambiak sudah, bi nampak ang, man. Ah, taruihlah, den biaso sajo. Ah, sarok kuaci. Yo, yo.